بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. فصل في شروط الصلاة, как бегьизе ккананани рукӀунел шурутӀал, шартӀал, ай условиябазул бицунеб бутӀа, разделалде щун тун, как базе бегьизе ккананани шурутӀал, шартӀал рукӀунел, гьелъул бицунеб разделалде щун тун. الشرط ما يتوقف عليه صحة الصلاة وليس منها. Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, шартӀ бугила как базе бегьи жинда чӀолеб жо, жиб гьабун гуронани как бегьулареб жо бугила шартӀ. Как базе бегьизе ккананани гьеб шартӀалда бан букӀунила. Мисалалъе босанани, нехеца хадур рехсезе ругел шартӀал, как бегьиялъе жал ругел, гьезул цо босанани, каки чури жинда абулеб шартӀ. Каки чурун гуронани чияс как базе бегьуларо, как байи бегьи жинда чӀун букӀуна гъоб каки чури. Каки чури гьабун гуронани чияс как базе бегьуларил. Гьеле гьеб шартӀалда бан букӀуна, шартӀалда чӀараб букӀуна как базе бегьи. Гьеб жо бугила шартӀ жинда абулеб жо. Амма гьеб шартӀ жиб какида жанидасан кколарил. Мисалалъе босун, каки чури как балагун доба жаниб унаро. Как балагун чияс каки чуруларехъе, гьеб цинги какидасан жанисан кколарила шартӀ абураб жо. ШартӀ какидасан кколаро. وقدمت الشروط على الأركان لأنها أولى بالتقديم. Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, какил шурутӀал, шартӀал цере гьарунела какил арканаздаса, щегорехъела какил шурутӀал, шартӀал рекъарал рукӀиналъе гӀоло цере гьаризе арканаздаса. Цин какил, как бегьиялъе ругел шартӀал цере гьарунила, щегорехъела гьел шартӀал рекъарал ругела какил арканаздасаги цере гьаризе. إذ الشرط ما يجب تقديمه على الصلاة واستمراره فيه. Щайила гъол шартӀал какил арканаздаса цере гьаруралин абунани, щегорехъе доб какил шартӀ, как базе бегьиялъе бугеб шартӀ, жиб букӀиналъе гӀоло, жиб цебе гьабизе тӀалъулеб жо бугила гьеб шартӀ какалдасаги. Как базалдаса цебе цин шартӀ тӀубан букӀине ккола чияс, каки чурун рукӀине ккола, мисалалъе босун. Гьединго какида жаниб даимлъунги гъоб букӀине ккола, как бан бахъинегӀан чиясулъ доб шартӀ тӀубараблъун букӀине ккола. Мисалалъе босун, каки чури абураб жиб шартӀ как бегьиялъе жиб бугеб. Доб каки чурун как бан бахъинегӀанги доба жаниб букӀине кколасул. Гьелъ цебе абурал ругела какил шурутӀал какил арканаздаса. شروط الصلاة خمسة، أحدها طهارة عن حدث وجنابة. Как бегьизе кканани ругел шартӀалила щуго ругин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьел щуялго шартӀазул тӀоцебесеб, каки чури биххиялдасаги, кӀудияб каки чури жинда абулеб, черх чури биххи абила нехеца, гьелдасаги чи вацӀцӀадав вукӀине кколел, каки чурун вукӀине ккола, черх чуризе тӀалъун батанани, черх чурун вукӀинеги кколела. Гьеб буго как базе бегьизе ккани бугел шартӀазул тӀоцебесеб шартӀ. Гьаниб кӀиго-лъабго тӀамчидасан гуронани Зайнуддиница кӀиабилеб, лъабабилеб шартӀ рехсезе гьечӀо, гьелъ нехеца гьабсагӀат цере рехсон ананиги кӀиабилеб, лъабабилеб, ункъабилеб, щуабилеб шартӀ рехсела. КӀиабилеб как базе бегьизе ккани бугеб шартӀал ккола какил, инсанас жиндирго черхги, жиндир ретӀелги тӀад ретӀун бугеб, гьединго как балеб бакӀалги, нажасаб, цинги как базе бегьулареб нажасаб, жибги тӀад букӀун как базе бегьулареб жоялдаса бацӀцӀадаб букӀине ккола. Лъабабилеб, как базе бегьизе ккани ругел шартӀаздасан лъабабилеб шартӀ, чӀужугӀаданалъги бихьинчиясги жинца гӀаврат бахчизе ккола. Ункъабилеб шартӀ щибин абунани, как базе ккананани какил шурутӀаздасан, гьеб ккола инсанас как базе ккани досда заман щун букӀин лъазе ккола якъиналда яги ракӀал тӀад бергьун. Щуабилеб шартӀин абунани, къиблаялдехун вуссун базе ккола как. Гьеб щуябго шартӀ тӀубан гуронани чияс как базе бегьуларила. الطهارة لغة النظافة والخلوص من الدنس. Нехеца абуна, каки чури биххиялдасаги, кӀудияб каки чури жинда абулеб черх чури, гьеб черх чури биххиялдасанги вацӀцӀад вукӀин бугин абун, как бегьизе ккани ругел шурутӀазул тӀоцебесеб шартӀ. Гьанже гьеб рацӀцӀалъи щиб жоин абунани, гӀараб мацӀалъ перевод абунани, гьеб кколела инсан жив вацӀцӀалъи, чурукал жаласа инсанасул ракӀ къалел жал рукӀа гъол, хъончӀер гӀадинаб, ягинани магӀнавиял чурукал тӀабигӀатал рукӀадул, инсанасдехун хӀасадаби гӀадаб, хӀасадаби ккола инсанасе цогидасе кьураб нигӀмат гъосдаса тӀаса ине бокьи Аллагьас жиндиего гъоб кьун. Гьеле гьединал чуруллъалаби тӀаса ин абураб жо бугила гӀараб мацӀалда тӀагьарат рацӀцӀалъи абураб жоялъул магӀна. وشرعا رفع المنع المترتب على الحدث والنجس. ШаргӀалда рацӀцӀалъи абураб жо щиб жойин абунани, гьеб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, доб каки-чури биххиялдаги нажасаб жоялдаги тӀаде бачӀунеб, какидаса инсан нахъе чӀвалеб жо, гьеб тӀаса борхи бугила, нахъе инаби бугила каки чурун, гьединго доб как балеб мехалъ инсанас нажасаб жо тӀаса инабун. Гьединан каки-чуриялде тӀадеги, гьединго нажасаб жоялде тӀаде бачӀунеб, инсан какалдаса нахъе чӀвалеб жо, как базе жив еччаларев жо, гьеб жо инсанас тӀаса инаби бугила, гьелдаса вацӀцӀалъи бугила шаргӀалда рацӀцӀалъи абураб жо. فالأولى أي الطهارة عن الحدث الوضوء. ТӀоцебесеб нехеца абуна, каки-чури биххиялдаса рацӀцӀалъи бугин абун. Гьеб каки-чури бугила тӀоцебесеб как бегьизе кканани шартӀ, кӀиабилеб черх-чури бихханхъа гъолдасаги рацӀцӀалъи букӀине ккола. КӀиго буго тӀагьарат рацӀцӀалъи инсанас гьабизе кколеб, амма жиб цо шартӀлъун рикӀкӀунеб какие. ТӀоцебесеб гьеб ккола каки-чури, кӀиабилеб черх-чури жинца. وهو بضم الواو استعمال الماء في أعضاء مخصوصة مفتتحا بنية. Гьанже ал-вузу абун, ал-ву, гьеб вавалда у хӀарп кьун заммаги гьабун, гьеб жо щибин абунани, гьеб кколела гьелъул магӀна инсанас лъин хӀалтӀизаби хасал каки-чуриялъул лугбазде, гьумер букӀа гъоб, кора рукӀа гъол, хӀатӀа рукӀа гъоб, бетӀер букӀа гъоб, гьединал хасал лугбузулъ инсанас лъин хӀалтӀизаби бугила ал-вузу, каки-чури абураб жоялъул магӀна. Инсанас гьеб каки-чуриги жинца каки-чуризе абун, фаризаяб каки-чуризе абун, нияталдалъун байги бихьун гьединан, лъин хӀалтӀизаби бугила хасал лугбузулъ ал-вузу, каки-чури абураб жоялъул магӀна. وبفتحها ما يتوضأ به، وكان ابتداء وجوبه مع ابتداء وجوب المكتوبة ليلة الإسراء. Гьанже ал-вазу абунани, ал-вазу, гьелъул магӀна бугела, вавалда аги абун, а хӀарфги лъун абунани, гьелъул магӀна бугела жиндалъун каки чурулеб жо. Гугун букӀа гъоб, бокьараб парччи букӀа гъоб, жиндалъун каки чурулеб жоялда абулела ал-вазу абун. Вузу абунани каки чури ккола лъин хӀалтӀизаби инсанас хасал лугбузулъ. Амма вазу абунани гьеб ккола жиндалъун каки чурулеб жо. Гьеб каки чури тӀадаби букӀана байбихьиялъул, кида тӀадабурабин абунани каки чури, гьеб букӀанила фаризаяб как тӀадабигун цадахъ МигӀражалъул сордоялъ. Ражаб моцӀалъул 27-абилеб сордоялъ авараг МигӀражалде вахараб сордоялъ тӀадабунила каки чуриги. وشروطه أي الوضوء كشروط الغسل خمسة. Каки чуриялъул шартӀал, каки чуризе бегьизе ккани рукӀунел шартӀал, черх чуриялъе рукӀунел шартӀазда релълъун щуго бугила. Черх чуриялъеги рукӀунела щуго шартӀ, каки чуризе кканиги рукӀунела щуго шартӀ. ТӀоцебесеб, أحدها, гьеб шартӀазул тӀоцебесеб, ماء مطلق فلا يرفع الحدث ولا يزيل النجس ولا يحصل سائر الطهارة ولو مسنونة إلا الماء المطلق. ТӀоцебесеб каки чуризе ккананани яги черх чуризе ккананани бугеб шартӀ ккола мутӀлакъаб лъин жинда абулеб лъин къваригӀуна. МутӀлакъаб лъинин абунхъа цогидаб жоялда хурхун жиб абулареб лъин, мисалалъе босун, тӀегьалдасан жиб бахъараб лъинин абун, тӀегьалда хурхин абулареб лъин. Гьеле гьединан хурхин гьабичӀеб бацӀцӀадаб лъин къваригӀуна каки чуризе ккани яги черх чуризе ккани. Каки чури биххи тӀаса инабуларо, гьединго нажасаб жоги тӀаса инабуларо, чурулъи как жибги тӀад букӀун базе бегьулареб. Гьединго хутӀарал рацӀцӀалъалаби инсанас как балаго гьаризе кколел. Гьел рацӀцӀалъаби суннатаб черх чури букӀа, цинги суннатаб каки чури букӀа, гьелгицин чиясе хӀасиларуларо, щвезаруларо, лъугьинаруларо, гьеб маул мутӀлакъ абун, мутӀлакъаб лъин жинда абулеб лъеца гуронан. Ай, нажасаб жоги тӀаса инабуларо, каки чураралъунги чи вукӀунаро, гьединго хутӀарал суннатал черх чуралаби рукӀа дол, цинги каки чураби рукӀа гъол, гьелгицин чиясе щоларо, щвезаруларо, маул мутӀлакъ жинда абулеб мутӀлакъаб лъеца гуронани. وهو ما يقع عليه اسم الماء, маул мутӀлакъ абулеб, ай мутӀлакъаб лъин жинда абулеб жо бугила, гьелъул магӀна щибин абунани, гьеб бугила жинда лъин абураб цӀар жинда кколеб. Лъин абураб цӀар жинда кколеб жо бугила мутӀлакъаб лъин. Лъин жинда абулеб нехеца жиб била къайдин цониг жоялда хурхинеги гьабичӀун. Мисалалъе босун, тӀегьалдасан бахъараб лъинин абунани, тӀегьалда хурхин абунани гъоб лъин, доб тӀегьалъул бахъарал лъиналдасан каки чуризе бегьуларила, долда лъинин абун цӀар абуларила. Долда абулела тӀегьалдасан бахъараб лъинин абун, жиб хурхин абун гуренани абуларила. وإن رشح من بخار الماء الطهور المغلي أو استهلك فيه аль-халитӀу. Доб хинжи букӀайила мутӀлакъаб, ай щибниги жоялда хурхинабулареб хинжи бугониги цинила. Доб гьалдезабураб бацӀцӀадаб хиналъул бахъараб паралдасан тӀинкӀун лъугьараб хин бугонигицин гьелда щибниги жоялда хурхинабичӀеб бацӀцӀадаб хинин абулел. Гьелдасанги каки чуризе бегьулел. Яхьунани, доб хеда жаниб гьалаклъанани бихьун ананани, гъолда гъоркь бацӀцӀадаб жо бараб жо, мисалалъе босун, тӀамах гъенон цинги жаниб бихьун ананани, дохь доб хинги хисизе гьабичӀонанани, махӀ, кьер, татул хисизе гьабичӀонанани, доб хецаги каки чуризе бегьул, гьелдаги хин абулела. أو قيد بموافقة الواقع كماء البحر بخلاف ما لا يذكر إلا مقيدا كماء الورد. Яги доб хин жиб цо хъугьа-бахъиналда рекъен гьабизе ккола хурхинабун абунанани, мисалалъе, цо чи вачӀанани дида аскӀов хел ведраги босун, досда абунани дица, дуца гьеб хин киса босун, гьеб киса хинин абун, дос доб рахьдал хинин абун, хурхинабун абула, гъоб хъугьа-бахъиналда рекъен гьабизе ккола хурхине гьабунанигицин, гьелда абулела мутӀлакъаб хинин абун. Ай, гъоб хъугьа-бахъиналда рекъен гьабизе ккола хурхинабунани, гьеб мехалъги долде бацӀцӀадаб мутӀлакъаб хинин абулела, рахьдал хеда рехьонила, рахьдада хурхинабул буго хин. Гьединан цо хъугьа-бахъиналъуло хурхинабунани къварихьи букӀунарила, гьелдаги мутӀлакъаб хинин абулела, каки чуризе бегьулеб. Гьеб хел гӀаксалда жиб хурхинабун горин рехсолел. Доб хъугьа-бахъиналда рекъен гьабизе ккола букӀа, яги букӀунги хурхинабун горина жиб рехсолареб хеде цӀар, гьаб тӀегьалдасан бахъараб хин бугин абун, гьедин горин рехсолареб хеде маул мутӀлакъ абуларила, мутӀлакъаб хин абуларила, доб тӀегьалдасан бахъараб хеда рехьун. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида нехеца цӀализе мутӀлакъаб бацӀцӀадаб хин, цоги кинаб жиб букӀине бегьулеб абун, каки чуризе жиб бегьизе кканани, нехеца гьаб дарс гьаниб тана, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.